Like it's coming, you bring me up is when it's off, right? Yeah. Or text me, get fax. Aku luar mai tu. Tu pun dia pasal solang mai tu. E whātalo whātu. Ele nei aso lulu. Le aso lua sua malfitu o me. Lua awhe lua ono. Le a uatoe a matalia le au onanga le Maota Samoa Viiga le atua I lunga o penga ta whailangi. I lana o nanga masani pei fo I ona tawhia. Le tu mawai ona o aia inga I mata upu. Ia olo o whanga solo wale o toi poseli lo pei ono o tau sila fio mea oma. O lea tātou, ua tātou toi whelo ai foi I lea nganga whaaloalo e whatalo whātuai. Whatalo whātuai au ona titofia lea tuai so se whata tapuai. Whamalo lava le tapuai nei aso. Mori foi whamalo mal whaftai. Ile e kalesia e whakasa ile sunga ile taitai fono male mawalunga le kalesia I ona tūlanga whaalupeina. Mole usunga fono sa feanga iai, whai wina male manuia, wha malo fo ina I tamama tina malo lo pensiona, me se lava le sunga I atavi tauroma, male faltua I atailua, mole usunga fono, ta ua lava le tautu walalo, awale manuia, male alu iluma, ole mana I manuia, ole e kalesia, vi ia lele. Pa ia o ainga matama, leu songa pule matumua I tu au malata, wa ainga li tai male va au fono ti. Sua male vai whanua fofo mai tūlangi sa ole masale au mua male lau niu na sailua. Le awhiwhi o whātu I toto o whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole motsa tālofa lava. Le fionga I le au mamanu o so tātou mālo, ila na fionga I atu ma le alifano vale to a soa lau vi le lua male masiofo. Me se le fionga I taitai sili, the Grand Chief o Papua New Guinea, sunga le apostolo. Fo mai o le tūla fono, fo mai o le porkiki, ai o le fo mai fo o le tamau a inga, taitai o le vaenga whai pui a ia tau a tangata Samoa, lau se sunga tūla epa a welua whatia lofa lupe soli ai lolo fia ngalu malemana na ioti ai ono Dr. Sailele,
Maliele oi ma le fale tua ia Chile. Le professor le to fa manino ai o le fo mai o le tamau ainga fionga le komiti tu mau. Ia ai o le fai la unga fa mao ni o le kalesia metotisi. Le fai a o ngasini o le University of Samoa. Professor Dr. Atua luanga lang fa mo tau lo manu but salele. Tui tole va ma le fale tua ia Rosemary. Fa sala uto le ainga sa tu mafono. Le fionga ile sa o ia le o tasua tele. Fionga fo ia fui maono manu seni tu fele. Ma le fale tua ia su a Vivian Person tu fele. Fa malo lava le ona sa ile superhero Nepo Kaname. Lau a fionga ile li fai pule. Talenga le ala le pule mata feo tupuona fe pule ai tu o pepe. Le ala le manua le ala le auloto rimoni ai afi ma le fale tua ia Sharon. Ma lo on sai. Le professor le soifua ma lolo ina doctor le ausa tole fo tu pa sa ma take na seri ma le faltua ma lo lava le ngalulue mo le fa ma lo ma le fa tai na ita to lango mai le Hawaii le fio ma ya ni lo fotu wa manu ma le faltua ya baby threaten ma le no fo halo mai Hawaii ma lo lava le ngalulue le yaso ma lo lava le ngalue lau susunga Felicia fiu se ni o tau tolo ma le falitua ia Maria fa manuia le atua le pisinisi ia me se le au ma fa pa nei port talame lau talenga tio nu ese Paula Pants mai kala estete fa malo lava le ona sai tupa yo le baili lingi mau mo nanu ma le falitua ia Marina ma le no fo halo fa malo le ngalue le ne yaso ia me se tapua inga naita mama tina matitua se manu matamua fa alia ma le tausi ia sinta ma lo lava le ona sa ile bevela o le tawi Samoa nei tula e pa fai ai ma le fale tua ia maunga mo ma futa mai I sini au se talia ana fi pole patu o ma viena ma futa mai sini ia me se foi le fionga foi ana nai ia me se foi le fionga ia fa muina o le ana le tupu fia ma le fale tua ia mo nanu ma futa mai sini au se talia le tina matua ia le sina le avai va do le tapua I mai sini au se talia fa pe fo le tina matua ia Rosalia mo popo mila tapua I mai I au kilani New Zealand Maria kia mai uso tapua I mai fo I Brisbane ia me se fo le tina ia Julia Moli ma futa mai Brisbane le fetalenga ia ngafo pula sa dua telemos ma le tausi ia Susana fa malo nga lue ma futa mai iseni au se talia talenga ia lau fili ha sunga ia lau fili a rona fai ngafa ma le fale tua ia me se foi la fionga ia maso lolo ane misa ma le fale tua ia oni ma futa mai sini au se talia fa malo ia te odi tina matua tapua I se malo fereti funga tapua I mama mai Alaska fa pe foi le sunga tuala tamba le langi to alima le ifi pope fa malo tapua I sini Australia popo I fatu eli ata ili man faltua ia Filipina ma futa mai sini Australia ia me se lava tamama tua ia te o sane le tonight teo ke alofa kele ia oi ia fa manuia lava le atua I lo nofto atasi Manusina se Stefano tele fo ma le fionga ia mata ia tio sa fa tone ni mata ma futa mai sini fa malo le tapua ile ne yaso fa muina le ana tupu fia ma le falitua ia lita le lali awa ia wa fa malo lava le tapua lua timu awa tito ia malo nga lue uso mes fo I fa le tangoa I farani swan ma fiao Sione haitang mafuta mai Brisbane pe foi Stevie upati mafuta mai Sydney le lominga tapua I mai Amerika le au pepe tau fa iula me kingi malafa ele mulipola fa malo lavale ngani lue le ne yaso ya te o lua ia mafuta mai Sydney ona sai tu fa natu mafuta mai Western Australia pe foi Princess Langi ayen mafuta mai I melepone selina aling na here mafuta mai sini Petronia sanele majuli mafuta mai I Amerika pe fo I ulungia pafalo poe fa malo mafuta mai I Amerika Lucy Pautala Savalunga mamaliu mai mafuta mai Queenselani afa malau Brown mafuta mai Queenselani
Pea fo i piwiva mafuta mai i au kilani New Zealand. Robert Peterson mafuta mai sini. Pea fo i unasa vaina lepa Kay Charleston Kuka mafuta mai Melepone. Nganga e olo Tony Taleni malefalitua mafuta mai Western Australia. Ya mesele sunga ya tau malai malefalitua ya papa sama mafuta mai isini au Setalia. Voi bawelese malefalitua ya vayauma. Pea fo ile fionga ya aunga whaapai malefalitua ya Jacinta e mafuta mai Melepone. Ya wafa malo ne mafuta mai ya te oto uma. Ya meise lasi mato ekalesia Katoliko Samoa Ruti Hill. Ya te oile falitua uli kari. Liu gatali te fale taulangi Robeti Stewart tele afoa ma Elisabeta. Le talainga ya onofia na uma mana ya malefionga ya sula daisi male nofo halo. Malota manu pepe sopo tafia mali itonga tuki malefalitua ya peka paka tonga tuki e mafuta mai Melepone. Ya embodia tu lava le fa malo ne tu la le aso la wafionga le sao sa mau le atinganga yono so di tamali itimani sa mau my best. Ya mese se fatu au le male amio le ya mana ya fa malo lava ngalu ne ya so malo tapuai fa tai fo ile anga le mai ne po kalame ya au ba wai Samoa nei ya mese ni so pa anga mo Samoa vi ingo le Atua ya wa lo aso tato le filo ai ya ma ngalo Atua fo i Maota ya tato le tato to amata ya vi ya le Atua ona oto uma le mfaiona yen tato ko meni ne yaso ya ona o ma losi mai o les foi vai ma losi mai fo ya male upu masoa male mai ya ma fa o so fo ilo wika ya le ala wale yen tato to ko meni se ya pa ia le so luas ful male ba le masino yu lai ya ka ko fe lo ai mo ia lo fai ka ko mia masaniai awa fo wale ai lava se ko pule mai ia le vi inga le Atua e mo boli Atua yo malo fa anga ya te oto uma o pa anga le Maota Samoa vi inga le Atua ina tama matina matua malo fo ina nganu lu ya te oto oe o lo nganu lu le nei tula o le aso. Atua,
Fulu mare fami nute ua te ai nei le itu lai ono I Samoa nei. Le au si fofonga mata ngofia le au faipese katoliko mai le mai si usenga pe ona oto sila mai moa mai ai ia I latou viiviiga pe ona oto sila mai ai le mata ngofie o latou si ufonga ua le gata foʻi tamā matutua tina matutua ia me sele maualuga o le au faipese ina I tama ia faapea foʻi ma tamaitaʻi I nganga whaaloalo whawhailoa I laua fionga. Tapau whaasina to le afoa, fionga le tuia ana ave au malanga. Tama whaasausau le tu malo. O le na tuina atu iai ao le tonu mai pea. Whaululunga le ainga malo si van fo I lau talainga I le la ulu o le taulau niu. Wha malo lava le ono sa I tapua I nei aso to le afoa. Maro po soifua malange ba I lau sunga le tamaitai Maota sunga I niu. Te tonu lava le nganga mori lava Viiga ma le whaafatai le tātou tapausi le langi ia ono le ne whai aso tāua ia whaapopo le aso tātou gola me se fōi le temi fōi wa whaavanuaina ia wā fōi se tātou maftanga fōi matamā ma tina mātua le tātou paanga masani le moto Samoa Viiga le tua te tonu whai nu ia ua lolo fōi temi ia le opo fōi marae de whaafungaanga fui le tātou atunu, me se lava tamā matina mātua, I to sa fui motulanga whaapena na maue fui le avanoa e maro loa tātou pokalami, e na onisi fui tūlanga le maro fia. E nu, o puia le atunu, me le maro fia, me tau lava na tutupu, me tau fui o na tātou staia, ia le awai ai tātou, te minei, ia tātonu, i le eise, tele lava se whaamala maanga o ietu langa ia ua taoto finale po finale o tātia mai malai ia tātia mai malai vinale ia tu langa wa iai le tātou po kalani tu langa whapena ai sili enu vi ia le atua awa te talitonu ai nu o mea umanava tātou te whaia e le ai sona taununga e le ai sona matanga ia longa vinga lo talanga ia mafuanga me uma pia se me na tupu pole ala ia tau foi na yeso na mutaanga ma se temi foi alo ia tau fa muta la na te ma fo fa o fina le nu ele Viiga ma fa ftai e si ipe ile tua pa no te me mano ia mo tato te me mano ia de foi fa funga foi tamam tina ia lewa vai mai wow, ulaina le ula fala lan moana. Te wanu, au tilo tilo atu. Mana tua tina pa ia Maria. E wi dawa la, isi lanu ula fala masani ai. Tato tino lanu mubu, ia mele lanu fina le, lanu kuinga langu na. Langu enga. Ia te vai atu e lang pala wa e na vinali ai le lang bumbu lava ia po le lang lava na sa wali tato mo na pala ia le vai nei le me na fale na mai susenga a mai da foi pesele to ba vai tu da foi pesele to a uma e ngata foi le lo oftino telefona lo la oftino ia mes foi lo ofo sa mai da foi pesele susenga ia wa ato nei le payaso wa tatalaina le lato wa MTV ia po fatalinga lungo televise ia po le finale mata iata au Viiga le tua maliela ia o se temi faile tale si foi pese dea ai o le nei foi pese te failonga ina i o le foi pese o le loto mama maliela ia lana no vinale ai e le mai tau foi o ngadua foi le nei foi pese Viiga le tua e finale pisi ainga ya va fel la to sul fanga le lo salio tina lo salio ya Maria ya menelo una fala de o fia ya ido ma vai ya le se una fala fa pe ya mo ya finale luana do masani ya la bu ya malanu en le te sauno ale to vai ya dan mona ya fa pe ona la ella de una de
Pina le whamanatu e pesu se ngai le matu maftanga matanga o fie. Ia na watu nei pese pe lua pe tolu na wa sa whangatu. A tēne pese ala o whai pese. Ai le ngata le misisa o whai le whina le epikopo ia Father Brown, Peter Brown. Ia a o le o pese pe a mane se fulu lua na to fulu sultasi pese. I whina le na mawhai o na puina le teimi na matonga le tasi vai so matonga lue ai. Ia o le whiauta ua alo momoli mai enu. E o le fia whalawi loa Yesu le laulangi atoa. E whawhena fo enu fia Yesu e whalawi loa ia. Ia nui ele a whai pese. Le o whi pese e whalawi loa Yesu I vi inga tatum taisi le langi. Ia longa winga foi. O la foi e whalawi loa tu fo Yesu lato. Ia ina sunga te pese. Ia me se foi le whaiaonga, le tamaitaia tangaloa. Whena le tuangalu. Tu le epa ia whaptai tele lava le whai pese ia me se foi le whionga le te pese a maiawa a via foi maiawa ia a whina le sa inual maka I lua daso o vai sa ai ko inga telefoi le sa fia le whionga le te pese o a whai wina manuia foi la to pokalame pe ona ia vi ia le ona wha lau I te leina pe o vi inga o le atua e moli ati whafa ia malu atu ai fo'i le whaafongaanga le malo le atunu. Ia au, langi ina vi ingo le atu ai whaamawalunga ai. Pasanga whaamawalunga ai pia. Le alofa ma le anga leo le atu a whai pia mo tātou telefoa. Tātou nu fo'i ia o taringa fo'i le malo su tātou watunu. Ia wa fo'i ia le tātou whaamasinonga ai pei ona iai. Ia e momoli atu lava le whaaftai tele I le tapua inga nei tamaa matina maa. Tua. Ia mai se foi o le tau tatalo I le au noa. Au na foi ia le atua o olo o manatua pea ia le ma au mawai nei ma le watu I Australia toi foi mai o atu toi foi mai ia ona oanga lava le whaamasinonga ua ia nei. Tautonu lava ia ele whaingofie e whapena foi le sailingo le amioton ele se mea whaingofie le sailingo le amioton. Ia e mawhanawhana lava o ia, e te tantonu lava o ia, o nā lava e te whaia le ame o tonu e tusa malwhinangalo le atua. Le aila se mea I te mawhati ai. E momoli atua I la whaafitai tele, ta ele o mawhatu, mao maanganga, I la tau tapua, I mao mai tu e fio nei la langi. Pa anga le Maota Samoa vi ingo le atua, la tau taulanga tatano, mali tapuai, ia e meisel tau taulanga se eleni, ia e ala fo I tupe e lafo mai e fesosoani ia maua ia na o le atua na te silafia o mea uma e le hai fo ini manuia o inei au auna ai na o le atua na te silafia ia tatonu fo ia na fionga pa ia e le sili le manuia o le na te talia na ilo le na te foa ia sanga wha manuia atu le atua le ngata fo I tawhaifia nei lang ale mafuta I fo I nei Samoa nei e momodi lava le whaafitai tele le fionga I taitai sili ma le whaitua ia chilen ma le nofo alo ia e me se fo I le a fionga I le superhero nei pokalame ia le fionga I le li whaipule ia le ala I le pule ia whaafitai le angalei se fo I whaitua ia Sharon ma le nofo alo ia a le whaafitai fo I e le mawai whaafitai sili ia ona le angalei o le fionga I le sao ia sa mau le atinga ngai ono solita mali iti mani sa mau ia mai se foi ia tausi ia por whaitua foi ia mana ia male no fualo whaafitai tele lava le angalei kau le mawani upu e boli atua I le anga whaafitai e ngata I ta avale mana nei e whio iai ia a o le tausinga ia a o se eleni foi ia ai po ia tangata wa mausi si ai foi ma le fionga foi I lawa fionga le sao whaafitai tele anga le lei whaamanuia le atua pule tele ana awala e o mai ai ana manuia I e anga le lei I isi uso a tangata I pe o maua ale ali whaola ia e alofa I le lua te tua oi ia pe o e lava ia te oe whaafitai tele le anga le lei
Ia me se foi o tatou umalava ia ele ma fuatialia be ma faitaulia le tauanga lei me se foi se uso ia langi ayang ia faitele le ino fuanga ma tangafie ma futal pea ia tatou tala noa ia walu ngol tatou pokalame pe ona masani ai le vi inga la leo le atua e momoli atuai ia o malo faanga mo o tau uma anga le mai mo maua e to sai fo i ma whawhitauli o loo whianga ia i Samoa nei. Ai mo le tau sira fia tamati na o uso o tuangane. Ia e le mawhai lava o na matalatala se whamatalanga o le nei mata upu po nei whamasinonga o lea ua tu inatu o te tautonu fo i o le aso muli fo i lea o le whamasinonga lea o le aso luas fulma le vanu o le masina o iulai. Ia lea ua tolo ia i whamasinonga nei. Ia o lea foi wato tatala mai le mamalanga atu i au se talia ia maleto foi mai Samoa nei ia pule lava ma ua ia i le taimi matefio atu ai a ia ma iai Samoa nei i le aso lua se fulu ma le valu o le masina o iulai ia awa le whamasinonga o le ta upu nei mori ai lava le whaaftaitele fo i le fionga i le li ilo ia mole sosoani malosi fina wina wae nao alu lava ia CNN lato ai pe o le fionga loia ia o ia lea na te tu fatasia CNN ia vatu i le aso ma le aso bes fo ia inga wo mai masani ia o e o lo muli mai pea pe a fai fa masinonga ia so taitasi le vi inga le tu e mo moli to le faanga mo o tau uma
Te luas fulu minute o na tale o le tu lai fitu I Samoa nei. Le Viiga o le Atua sa o tau sila mamai mo mai ai. Tapena ina pe fonga ina fo I le kalesia katoliko mai sipsenga pe o na o tau sila I lato fa fonga I o lato si fonga matango fie. Ia maua fo ia CD ma le DVD fa tawa si kalesia lea. Ia pe awhai te whina ngalo e whātau sau DVD, ia ma whapena ma le CD, ia e fsotai la I le awhionga I le taitai pese, ia po le awhionga fo I whai pese, ia tangaloa, ia whapea fo I masiniva, ia awa, ia tau se maua mai, ia whamaumaunga le vaenga lea, ia awhai lai fia oka sau CD, po sau DVD, I le matango fio si fonga le fai pese le katoliko mai si senga ia fa so tai mai fo I tato pokalame ia ona awina atu le o lo finanga lo I o le fai pese a wasa CD masau DVD ia fa malo lava le ona sai mai ia o le me fo po ka ngalo fo ile fai ngor ka ko pokalame wa lo fo ia so ona ma sina tato telefilo ai ia ai o te ton ia o le si baenga si ai po na minute ia tato pokalami ia ole a tu atu le fionga te pa fasina ia to le fo ia wa fo in mafonga fa le nganga I le tele ia sanga taitaina I pe mali mataitaina ai le fai unga nei aso ia mai la mai la matanga se ia o mai nei taimi ia vi ia le atua nisi fo ia itu ole la lolangi ia lo mafuta mai tono falfenga wenga ia e ona I mafonga fa le nganga ia mo tatou manuia le mafonga fa le nganga nei tu la le fiafi to le fo Whaftai lawa inu mo le manoa, whapena fo ia na whaatino I fo se tasi po vaenga lautongia le tātou maftanga mtama matina matua. Tai tonu tasi lea vaenga e silin tāua e mese lava le tātou ngalwenga ro whapena le tātou alanga I pēr le tātou sabalinga I le ana o le whamoe. Ia e ia na tele ia tūlanga fo I o mea whalalangi. Ia rea besea ale tātou nauno ta inga, ta māmatina mātua, ia o tātou ro whapena o tāpena le tātou malangasā. La lama mea tātou te whaia, mawhauwhau I le aso, whaftai le tua le aso, le aso. Ia mese fōri tupulanga tala vō, le mārosi le nuu. Ia tau lava ne ese vāenga whaleanganga le tātou pokalame, e momoni e le tātou se 40% e le tātou tautua I le atua, I nei mea alofa, ma nei matangofi o lo tātou sapi e pēa I aso umma, ma aso malava. E ui lava na whapena motusi o tātou maftanga, ai sa whapena lava o nao ngā pēa langona sa tātou whaaso ai, ma le onu māsina talu ai, lo whawau pēa, le tātou loto tele, a mese le tātou samalinga, I le ala o le whamoe. Ia se mtaupu manatu e pēnale whātau nuu ai, pe fufonga I fo I le tātou pokalame, se mafufonga whaleanganga, ia e tāua mo I tātou, e o I tangata fia iai, pe le fia iai, tātou lava ngalwenga, ia le whapena na whamanatu pēa, a tonu e alu, ia masavali le aso, tau ane le mafau, ia sau whalongolongo lava I se vahenga foi o le maru whaleanganga, a le Maota Samoa Viiga le atua, ia o se mea le leite le mo tātou, pokalame tamamti na whaftai nuu, o le tātou whautula I le nei aso, o le taua whaaleanga nuu, o le taua whaalaulangi. Pe a mai e tātou te mafofau whaatasi ai, le taua whaaleanga nuu, ia po le taua whaalaulangi. O le me mua, o itu ngā taua ia e whaaleanga ina ia tātou whale, taua ia whaalaulangi. Taua ia e whaaleanga ina ai, ia whale aonga, whaaleanga ina ai, le whale mai, ia mamani liu ai matangata mamai. Pei se tasi vaenga e whaaleanga ina ai mea tō tino e meisi Maota tāpua I ro tāpua I whanau le atua. Tau ana whalaulangi. Whoringa mai e tau le tangata laulangi o tangata o leanga nuu. E tau I mere le. Ai o le taua po le taua le whai e tangata Kirsiano. E tau I mea leanga uma. Pei a tau laulangi pe tau mere le. Ia tau tātou la Kirsiano pe tau me leanga.
Wa ia mea leanga. Ina i mawhauwhaunga nei whasosolo ia i tātou uma lava e aonga. O me leanga ia, o le tuina nau. O me leanga, o le mata pea pea, o le ami o leanga, o le lea lofa, o le whatautala, o le tautua pepelo, o le lima tango vale, o le ngoi, o le whaangutulua, o le le popoi, o le wha maualunga, o whauwhaunga leanga, whaatupu masainga le vao tangata, ma le tele o mea leanga, ma mea whaanga sala. Eila a tātou mawhauwhau i taua whaalaulangi, pe tau i mere lei. A tau tātou i tangata keisiano, e nawa tau i tau i mere leanga. O le whasili la mo i tātou whaatupu manatu, o sao ele tu lea e te tūwai, o sao ele tu taua le e te tūwai, o e tu i le taua whaalaulangi, po e tu i le taua whaakeisiano. Ia, e sia tātou manatu ia mea, ai au ngā furi tātou whaasoa, e whaatupu manatu. Nā whaapea au e la e o kei ere ai. Nā te sabali vali funa, le sabali vali funa, lau whau maru, e te liloinga, e ine me la e bisi. O la le sao le mea e tātou te whaia, o tātou o tangata keisiano, o tōu, ma mātou, ma tātou malava. Wa e te tonu lava le sesi o tātou e le seti seni le kerusiano. Tau tonu tātou malava na whapatisoina. I lalo Iesu Keriso, i lalo le kalesia o lo whapenana e tāpua iai. Po le mea ea e se le taua le e te tāwai. O nai pesili le nā tamā matina, nai pesili whātupu manatu ia i tātou. O le mea moni lava, ua mala malama tangata kerusiano, o loo a fia le lalo langi nei i se taua matautia i le vā o le lelei ma le leanga. Pena whai atu. O taua lau langi, tau me lei. Au tau o tātou hio kerusiano e tau me leanga. Le ala lea e mai ele tātou mawhauwhaunga nei aso. O tātou mala malama le lei lava i le taua matautia le i le vā o le lelei ma le leanga. Po le mafu i o le sao ma le sese. Po le mafu i o le pio pio ma le amio tonu. Whamene tuso i Isaia e lima non whai polua sifuru. O i tā lofa i a te i lātou o e whai mai ua le lei le leanga ai leanga le lelei. O e whai mai o e whai le poliuri ma malam lama ma le malam lama e whai ma poliuri. Le Isaia le nai lima whai polua sifuru. O le tiutela le whaakerusiano po le kerusiano, o le tau tala i mea moni, i le lotolotoi o le lalolangi le talitonu. O le lalolangi le tātou te iai, e whaatumulia i le talitonu. A le whai mai le tātou whaasore neaso, tātou tangata kerusiano, e whaakerusiano, o le tātou tau tatala i mea moni, i ma o ngā tonu e tātou i le lalolangi le talitonu. Ia. Wa ia lo te o ngā tonu la langi le talitonu, te li loa o e tamā tina, po whel la langi le te iai, e ma nei foi. A tonu la te li loa a le te iai. E tō tele tangata e tau te tala i le pumoni ma le fionga pa ia le atua. A e toi whati ngā lava la tau ia te lātou. La le winga o le mea. O lona winga e lātou te whaia i se nganga se se. E mana tua lene, e le whamasino ine sesi, a tātou te whapena o na whaasua pēr, a tonu a ngā i le, pēra le te mine le whaasua tuai, ia, e mea manatu lesi se lesi, o lesi mea sili na tāua, e tu mau pēr le upumoni le atua, wā uma mea uma, whetalo loa i ai whi naunga, o mawhauwhaunga, wā tala whiawe ai, ai atu mau pēr i a te oe mai tātou le upumoni le atua. E se tāua, e le whaingo whien whātou mau, o le whaingo whi ano tātou e le mamate, tasi na vai ngā tāua mo i tātou le nei a whiawhi, mana tua fo e tātou, o le atua lava na te tau wina lo tātou taua. Amu ia tātou,
E ua ia tātou whatamala, ma tātou pio pā, ma tātou le mawhauwhau iai. Ala e tau e le tua, tau mo i tātou. Ono o tātou o tangata o le tua. Au ni ngalo e tātou, la e tau e le tua. Tā lofa e le tua. Te le me mo whai e le tua mo i tātou. E le ta tau n tātou no fuai. Pe a whaina le file mu o lau ke sianu. E te tau ono tātou te tū whātasi le mana malama ma le upumoni. Po whea lava, ia e tū lava i le upumoni. E tā ua le mana malama, tātou te le tau matangata, au ali isili, ma whai pule, ma ali i o poli uli o le nei lau langi, ma nganga le anga i mea oi le langi. Le efeso e ono na whai posuma lua. O tau e lau langi, e matua i titi lava nai lo mea o lo whai e le langi o sila fia e le tua. Ai lungo al funga ele ele o ia wha malo si ai o na tangata na ia malo losi ma o fuina le ofu tau o le tua. E te tau laun tātou a meina le talpupuni lea o le whātua tua ma tau tutu i le upu moni o le tusi pa ia e a mea ma mana malama ke riso